E 300 e 50 tau kua pahure i te toronga mai o Abel Tasman o Hōrana ki tēnei whenua, me tana uhi mai i te ingoa New Zealand ki runga. Heoi, nā te kaha whakatairangatanga mai o tērā kōrero rokiroki me tērā ingoa hei ingoa mō tēnei whenua, kua noho mai he mātānawe ki te ngākau Māori i te takahitanga mai o āna tikanga me ōna ingoa taketake ake. Heoi, hei whakatikatika i te nawe nei, kua tākohatia atu he waka tauā, arā te hono ki Aotearoa, ki te iwi o Hōrana. Te hono ki Aotearoa, e tere ana ki ngā wai tawaka o Hōrana, i roto i te āhua whakawhanaungatanga, hei āpiti i te hītori me nā tikanga o te iwi Māori ki te iwi o konei. Ka hoki rā ana whakaaro i te wā i tau ai a Tāhimana ki roto o Aotearoa i ōna rā. I tēnei rā, ko mātou kei te kawe i ōna whakatakotorana i mahia i ērā rautau ki muri. He pai herenga hītori e hoki whakamuri ana ki te tau 1642. He ai ki te kōrero, nā tō rātou uri a Abel Tasman i tōmene a Aotearoa, ka ingoatia ko New Zealand. He toto hoki i maringi. I tēnei rā, ko mātou kei te kawe i ōna whakatakotorana i mahia i ērā rautau ki muri. He tuatahitanga tēnei ki te tuku waka tauā ki roto i ngā ringa o iwi kē. I tēnei rā, kua whakatinana te kaupapa, kua whakatutuki ngā wawata o mātou, o Toi Māori, me ngā tangata whenua o konei. Takina te mauri ki runga te papa o Iuropa. He ruatau e whakatau ana i te kawa mō tēnei tūmomo taonga tuku. Tāpiri atu, ko te pūtea kotahi miriona tāra mai te Poari Rota o Hōrana. Kua ea te hiahia a te Whare Taonga Matawaka o Leiden. He taonga tēnei hei whakaaturanga mō ake tonu atu. Kei te hoatu tēnei o ngā waka i roto i te kaitiakitanga. I waenga i te tini me te mano e tū mataara ana ki te tautoko i tēnei āhuatanga whakawhitiwhiti tikanga, ko te kāhui ariki o Hōrana me Aotearoa. Ināianei kei runga i ngā pakihiwi o Koos Webecki me ana kaihoe o Hōrana, te hōnore ki te whakamahi i tēnei waka. He waka hei kawe i nā tikanga paihere i a rātou me te ao Māori ki te ao. Ko Rānana te haerenga tuatahi mō te hono o Aotearoa. Whai muri ake ko Wīwī Paris. Ēnari ko tōna haerenga tino nui ko te whakamaumaharatanga i te 100 tau ki Gallipoli i te tau 2015. Tini Molyneux, Te Karere.